M'a nase akinan, pero dor di mi mama colombiana, mi no por a haña mi paspoort hulandes, dus mi tin paspoort colombiano. I awor ku m'a hasi 19 aña, riba mi mes mi por a apliká pa e paspoort. I awor m'a haña. I m'a bai biba Hulanda, pero mi no por a haña e paspoort einan, dor di mi nashonalidat. Nan ta pidi pa mi hasi akinan na Aruba. I m'a bin bèk kasi 6 luna pasá i awor mi tin e paspoort, mi por bai bèk pa sigui studia. Un tiki difísil, nan ta bisa mi ku no, tur kaminda. I pero toch nos a purba ku abogado i tur kos, m'a apliká i mi por a hañ'é. Pidi e paspoort mes i ya, bai Hulanda bèk, serka famia. Pa sigui ku mi estudio, awor mi tin ku bai MBO, mi ke sigui den bouwkunde i ya, purba hasi mas lihé posibel. Ta yuda bo ku hopi kos e paspoort hulandes. No, mi no nase akinan, m'a biba 10 aña na Peru. Anto m'a bin akinan, m'a bin basis, vijfde klas. Anto feinan m'a bai kolegio, anto m'a gradua, si. Pero mi no haya diploma di MAVO of HAVO, m'a bai VWO, dus p'esei ta un tiki mas. Bo sa, mi no tin nada ofisial pa mustra nan ku mi papia hulandes asina, dus p'esei tur e proseso ta extra largu pa mi. El a bai bon, nos a mas un espera hopi largu pa esaki, pasobra mi ta m'a kaba gradua di kolegio i m'a bai dor di tur e proseso di naturalisashon aña pasá. Eigenlijk mi no tin mester dje, pasobra ku m'a gradua mi lo haya mi diploma, anto mi lo por hasi esaki sin e proseso di naturalisashon, ku ta un proseso hopi largu. Pero ya, mi kier hasi promé pa mi aña pasá mi por a bai Hulanda, pasobra aña pasá m'a gradua. Pero esaki no tabata posibel, pasobra dor di COVID, tin hopi kos ku a pasa, anto lastimamente no a logra. Pero ya, e aña aki, bo sa, tur kos a bai bon, tur permiso ta bon, tur papel a yega bon, dus e aña aki si m'a logra hañ'é por fin. Anto mi tin pensá den ougùstùs bai Hulanda studia. Si, dus awor si ta posibel. Well, mi ta sinti mi kontentu pasobra aña pasá mi ta kier bai pa kaba, pasobra tur mi amigunan a bai. Bo sa, mi plan semper ta pa studia na Hulanda, pasobra mi ta bin di Peru. Anto mi mama bin akinan traha duru pa nos haya tur papel den orden, anto ya, esaki ta un logro hopi grandi. I m'a spera di haya aña pasá, pero bo sa, un aña, ami semper ta pensa, mi ta young, mi ta pensa, "Ah, bida ta bai muchu lihé", asina, pero ora mi papia ku hende mas grandi, nan ta bisa mi, "Bo sa, tuma kos rustig, tur kos ta bin bon." Anto wak, m'a hañ'é, anto e aña aki mi ta sinti mi si hopi kontentu ku por fin mi por bai. I esei semper ta mi soño, dus awor el a bira realidat.